Traitors! Oh. Croeso am y raglen, right? Rai fi weid, cyn dechrau, maen nhw wedi gweud bod 10 miliwn o bobl wedi edrych ar y season. Mae hwnna'n incredible, ydy fe? So, beth oedd e fel i fod arno fe, a beth oedd ti'n goffa wneud paratoi i fynd arno fe? Dwi'n meddwl, yr unig beth fedra i ddeud ydy, fel breuddwyd, oedd yr holl broses o gael ar y gyfres mor hir, oedd y profiad o fod yn y castell mor odd. A wedyn y broses o gorau cadw'r peth yn gyfrinach ar mor hir wedyn, just fel breuddwyd, dyna'r unig ffordd fedra i ddisgrifio fo. A fel lot o bwysau fyd, sy'n meddwl, yr holl broses. A ddim dychmygu, ni'n fans mawr. Ti'n meddwl dy fywyd i wedi newid ers ni? Mae fi newid lot. Ydw, ma ffordd. Dwi'n cael pobl yn sychu yn fi. Fel hyn. Ie, fyna. Ond mae llythyd ydi ti. Gyda, ar reina ni sydd ddim yn gwylio'r Traitors, siwr ath i gyda ti? Siwr nes ti arno fe? Wel, nes i'n wneud yn gret, de. O'n i reit emosiynol. Os ydy wedi stopo llefen, gallu di fod gen ennill, de? Ta be, mae siŵr. Ond efo'r pwysau oedd yn neud ti'n emosiynol, os fi'n credu bydde ni'r un peth o goffod cadw gyfrinach a ddim trystio neb. Mae'n anodd. Y pwysau a'r paranoia, ti mor paranoid, ti'n cwestiynu bob dim ti'n neud hefyd, ydw i'n siarad gormod, ydw i'n siarad digon, ydw i'n rhy hapus, ydw i'n rhy drist, ydy pobl yn siarad amdano fi. Ond oeddech chi'n iawn, doeddech? Oedd i yn iawn. Mynd i wod i gyd. Ie, ti'n iawn. Ti'n rhy glefar, na beth oedd e? Twyd mae un bach, os oedd nethon o'r cardiau, right? A twyd y death card a fatha. Leon, worst poker face ever. Cardiau, 2 gardiau fyra. Right, then who wants to go first? I'll go first! I'll give it that one! What are you friend? Oh, idiot. Hey, Gareth, ti'n gael chat i fynd arach? Fe'n Gareth, gyda'r bab. Ie, bydd ei watch o'n ar. Ti'n be, newn ni sôn ymlaen, Elen, ges i ddim cyfle falle i banisio'r Traitor lan yn yr Alban, ond dyma dy gyfle di i banisio'r bradwr fan hyn, right? Fi'n mynd i roi hwn i chi gyd, fan hyn, un yr un i chi. A mae 3 ohono ni ar fi'n gweud un stori wrthych chi, right? A mae rhaid chi weithio mas, pun ohono ni sy'n gweud celwydd. Mae un o'n ni'n gweud celwydd. Alli ddod i jiffi nawr os ti'n mwyn, mae Jonathan di hir. Oce. Os ti'n mynd o fi yw e. Oce, so, os ti'n mwyn, dy raglen di yw e, ti'n gwneud beth ti'n mwyn. O'n i fel Leon wedyn. O, ti'n gwneud beth ti'n mwyn fel. Right, cyrraedd i gyntaf da. Right. Wariais i golf gyda Tiger Woods allan yn Abu Dhabi. Pryd oedd hyn? 7 mlynedd yn ôl. O'n i'n gweithio gyda HSBC. Okay. A mae bancs eraill i gael mas yn y fyd. Beatist yma? Na do. Obviously. Ti'n mwyn mynd nesaf? Mynd i fi. Oce, gwan yn. Right, mae gyda fi ar yn ffôn ni rhif Nigel Farage. Pam? Gadw ni'n adowyr. Na. Just cyn Covid, wnaethon nhw campaign, achos ddim neb o plant yn cael ei enwi Nigels agor. Sy'n bachgen yn cael ei enw Nigel yn y last 4 years. Wnaethon nhw gyd i cwrdda mewn pub yn Gloucester i gael y gymryd y Nigels a gallwn ni yn yr un lle. Na, dwi'n cofio hynna yn y newyddion am Nigel, ond pam fysa chdi'n cymryd rhyw ffôn fo? Wel, dath hwnna rôl ni wedyn, achos beth digwyddodd ddod gyda'r farming protests, pan nes i siarad yn y cynulliad yn Gaerdydd, oedd GB News yn moyn fi fynd ar rhaglen Nigel Farage, a wedyn nath e cysylltu gyda fi fynd ar yr rhaglen, ond nes i ddim, achos dwi ddim yn politically motivated, nes i ddim ar y rhaglen, All right, a ddigon. Rai, byddai'n dywel. Digon o ti a Tiger Woods. Oce. Right, i chi'n cofio'r raglen Big Brother's Little Brother? Oce, so oedd e ryngo fi a Russell Brand i gyflwyno'r raglen na? Na. Wel, so ti'n gwybod? Dwi'n licio'r yn yna. Pryd oedd hynna?
O, byddwn ni'n gweud... Pan oedd ni'n ifanc a golygus. O, right, shush. Beth i 20 mlynedd yn ôl. Ti'n digon hen. Rydych chi llefyd? Dwi'n wedi gwybod am yr haglen. Mae Gareth yn really meddwl am hwn. Beth i gweud. Right, Ond come wedi on. sgwennu'n barod. O, don't have on syr. There we go. Right, Braf i gweud, now it's Mae time. bwy sy'n gweud y celwydd. Now it's time. Put the names down. That is it. O, ti'n sorted, i ti? Helo. OK. Right. Mari, cera di gynta. Sahara. OK. Chi sy'n gweud celwydd? OK. El? Sorry. O Nigel. Nigel. Ww, na ni je. Nigel, OK. Ga? Nige. Nige, OK. Wel, all yr un ohono ni sy'n gweud y celwydd sefyll i fyny os gwelwch yn dda. Ges i cynno gyda fe, ond waris i'm golf gyda fe. Swn i cynno gyda'n gilydd, so ni. Nice. I am a faithful. Yeah, we had a faithful.